Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц ахь уназго амҩаду ала Аҟәатәи аӡыканал ишаԥу еиԥш аусурақәа ирҿуп. Ирыԥсахуеит иҵоу 20 аӡымҩангагақәа. Урҭ ҭбаарала 800 миллиметра иҟоуп, аура 6 километрак инаӡоит. Ари атруба уажәшьҭа 50 шықәса еиҳаны иҵуеит атруба, уажәшьҭа аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит, ауаа аӡрыҭра уадаҩуп, иана ара иацәцоит, жәаџьара еиқәҳаршәхьеит, ари уа ҳалшаӡом, иара аҿыц аԥсахра ҳаҿуп, аҿыцгьы умԥсахыр ауӡом, уи аҭагылазаашьа ҟаланы иҟоуп, аҿыц иахьҳаисыроуп. Ашьыжьӡа асааҭ 7 рзы аусурақәа напдыркразы абригадақәа иацы рҽеиқәдыршәахьан ажәытә ӡымҩангага ахаҭыԥан аполиетилен иалху ахь аиасразы. Иааидкыланы аплан ирзарбоу аҿынтә абжеиҳарак рыԥсаххьеит. Аҟәа аӡыканал аиҳабы иажәақәа рыла, аӡы зныктәи аанкыларала 6 километрак аԥсахра залшаӡом, убри азы ауп аамҭа-аамҭала ауааԥсыра аӡырыжәтә зрымырхуагьы. Уаха асааҭ 3-нӡа аӡы роуӡом, нас аӡы рмоура, нас ари хәыҷык ажәларгьы аргәамҵыр ауеит, аха иара ҳамнымкылаӡакәа ҟаҵашьа ҳамаӡам. Избанзар, ара атруба ԥшьыџьара еиԥыршьроуп иахьа. Иахьа иԥушьуа ари аӡкәармак аҟамзароуп. Аӡы аҟанаҵ асварщик ус изуӡом. Убри азыҳәан иаанаҳкылоит. Аҟәа аӡыканал аусзуҩцәа заа иҟарҵахьаз алаҳәара инақәыршәаны ауп аус шыруа. Уаха асааҭ 3-нӡа рыҟаҵатәқәа зегьы ирыхьӡаны аусурақәа хдыркәшарц ргәы иҭоуп. Уи азы аус руеит ҩ-бригадак. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ԥырхага ҳәа акагь рымам. Хәыҷык аамҭа ҳгаргьы, ажәлар ианахәҭоу аӡы ҳазрымҭаргьы, аӡы ҟалоит, зегь маншәалахоит, аусқәа цоит ибзианы, иҳацәгьам, акахьы икылаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аӡыканал аусзуҩцәа ирҳәоит, ақалақь аҩныҵҟа ауааԥсыра аӡы рымхра ишаламгаз, избанзар уажәтәи аусурақәа уахь иаҵанакӡом, аха аҩнеихагыла дуқәа рҿы аӡы амчхара маҷхар алшоит, рҳәеит дара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.